Uyasinxiba nje xa usendlini akho nesikhafu. Xa usiya etawuni usihambe unxiba iilokhwe zakho ezirayithi. Isishweshwe sinxiba umakoti xa esandofika nesikhafu esinqeni ibe lixakatho ke ngoku. Ibe yikhethemiya. Ibe yikhethemiya. Iqhiya yethu emnyama. Iqhiya emnyama. Ya, yilaa qhiya imnyama yikhethemiya igama layo xa ibiza. NgesiSuthu ungasinxiba nje like umamam always unxiba isishweshwe because okay yeah. Xa sephumile ke ngokumakoti kunyanzeleka xa kukho umcimbi kwa emzini wakhe anxibe esaa sishweshwe nexakatho nekhethemiya. Naxa kusweleke utatazala or umamazala anxibe ngolaa hlobo. Umbhaco wona ungena phi ke ngoku mama xa kunjalo? Umbhaco uyangena esiXhoseni kuthiwe nxibani imibhaco. Sithanda uba ninxibe imibhaco kusweleke utatazala. Sithanda uba makunxitywe imibhaco kwenziwe umcimbi. Ukwaleka kumama umbhaco ngamanye amaxesha unxitywa xa ngabe nisiya ebukhosini apho umntanam atshatele khona. Uye unxibe umbhaco xa uya phaa. Baye banxibe imibhaco abantu bakulomntanam xa besiya phaa kulaa mzi ebukhosini. Yima ke ndicela ubuza. So singathi uba umbhaco yi-formal wear yakwaXhosa. Sitsho njalo ne? Yeah. Okay. Because awukwazi ukuya ebukhosini unxibe nje ilokhwe. Xa uya ebukhosini kumele undiliseke ube ngumama. Even me Choma andikwazi ukuya emzini kaAyanda ndinxibe nje ilokhwe kube kusenziwa umcimbi. Ngoku ndingengomama ndingatshatanga funeke ndibhinqile umbhaco. Yebo. Uya emzini kasisteri wakho ke. And xa emzini kasisteri wakho nawe ungumfazi phaya ngokwesiXhosa. Ungumfazi phaya awunawungena buhlanti, awunawuhamba ezindaweni angazinyatheliyo. Kaloku kukho abantu bangabonakaliyo kuthiwa zizinyanya. So uhlonipha bona. Ewe uyabahlonipha naba babonakalayo naba ke bangabonakaliyo ngabo baza kubetha. Ifaskoti yavela phi kwisinxibo sethu? Ifaskoti yinto yomntu ngumohluko womntu otshatileyo. Yohlula umntu otshatileyo ifaskoti. So xa ungatshatanga ungayinxiba ilokhwe nje ungabi nafaskoti awutshatanga. Kodwa umntu otshatileyo once kuthiwe utshatile uvele uhluke ngefaskoti nangesikhafu esinqeni. Kudala wayesithi intombazana xa ithe yamithela ekhayeni inxityiswe ilokhwe ende ithwaliswe iqhiya. So ingafaskoti ingatshubeli, itshubele ingatshubeli ilokhwe inde iqhiya. Ayitshatanga imithele ekhayeni. Xa itshatile ke ngoku hluka ngalaa faskoti ke ngoku neqhiya emnyama nesikhafu nexakatho. Ndicela ubuza ithetha uthini ukutshubela? Isitshuba, ukutshubela apha emabeleni. And xa ubhinqe umbhaco funeke uzifaneleke ube ngumntu ongumama sibe lapha emabeleni isitshuba. Awunawuthi ubhinqe umbhaco ufake isikhafu esinqeni. Singabafazi bangoku umntu asizazi nto siyanxiba nje sithenga kwanto thina siyanxiba siyabe inxitywa njani. Then njengoba kuthungiswa Makathiwa maka-explain esi sinxibo ngokwe-piece akasazi. Akasazi. ingathi siyagqithela. Ingathi bu-fashion. Ewe, yandikhubekisa le nto because ke kum xa ndiye like xa ubuka amaXhosa ezilalini umntu uyayibona uba esi
isinxibo it's more than just indlela yogquma umzimba. Yes, but Khona into sinesizathu, khona khona into into ethethwayo engaphambili. apha qha asikayiva ilanguage yayo uba ithini. So yayi